Nyob zoo rau tsoom mloog hmov tshua sawv daws. Peb rov qab los sib ntsib hnub no nyob rau saum huab saum cua, yog yuav rov qab los mus tham xwm txheej dab neeg pub rau peb sawv daws tau paub thiab hnov mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no. Nyob li qhov xwm txheej dab neeg hnub no mas kuv kuj rau lub npe rau hais tias niam Ntxoov Zeb nkawd mus dai tuag raug dab ntaus kuj yog ib qho xwm txheej tshwm sim muaj tseeb thiab txaus txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li thov yaum coj caw tag nrho tsoom mloog hmov tshua sawv daws nej txhua leej txhua tus ho sib cog qee lub sij hawm tig rov qab los koom nrog rau kuv peb los mus tham ua ke nyob rau ntawm qhov xwm txheej dab neeg no seb nws ho yuav muaj qhov txaus ntshai thiab lom zem mus zoo li cas nyob rau hauv no. Qhov xwm txheej no nws tshwm sim kwv lam li thaum xyoo 1980 mus rau 81 kiag ntawd na. Lub sij hawm ncua no mas cov laus lawv nyob rau pob pem tej nyuag toj siab khuab khuab luab tej nyuag zej zog qub qub ntawd, tseem tsis tau muaj kev vam meej li na. Lub sij hawm ntawd ces tej laus ces yeej tseem yog hnav tej me ris taus ris ntaub kaum txhiab ntaub leg xov ntawd xwb. Yog li ntawm Ntxoov Zeb thiab niam Ntxoov Zeb nkawd ob tug no mas nkawd yeej muaj hnub nyoog laus lawm. Ua li hais yeej yug muaj tub muaj ntxhais, tej tub tej ntxhais yeej ua neej tag lawm na, muaj xeeb leej xeeb ntxwv nyob puv vaj puv tsev tag li lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd no ces Ntxoov Zeb nkawd ib niam txiv laus pheej nyob hauv tsev pub qaib pub npua xwb, ho cov hluas ces lawv mus tom teb tag li lawm no los mas txhua txhua hnub ces yeej tseg nkawd ob tug laus no nyob zov tsev. Ho cov ntxhais los mus ua neej tag ces tshuav cov tub ces muaj nyab ces coj tej me xeeb leej xeeb ntxwv mus tom teb tag du lug lawm thiab lauj, tsis tshuav leej twg nrog nkawd nyob ces lub niag caij tav su mas hnov tej me qaib tsauj ntsuag qees los pw rau hauv tej nyuag tsev mas thaum ntawd ua tej nyuag tsev nqeeb lauj, xov tej nyuag ntoo uas xuas taus xuas piab phuav es twm twm ntawd xwb ne. Qaib tsauj ntsuag qees ntsia rau saum tej niag qhab tse mas pom tej me pob ncau mas dawb vwb vog xwb kho siab khuav. Ces txhua txhua hnub nkawd nyob hauv tsev ces nkawd pheej mus ev dej thiab txiav taws thiab sau tej me pob tawg tej los rauv los hau npua qhauv tej, ces txhuam pob kws lauj los mus zom zeb zom uas npua qhauv ntawd hau lauj. Yog li mas lawv muaj ib lub nyuag tsev zeb nyob kiag rau ntawm tog tsev xwb os. Ho lub nyuag pawg taws ces nyob rau ntawm lub nyuag qaum tsev zeb ntawd rau pem toj. Nkawd nyob ces yeej nyob txhua txhua hnub ces zoo nkaus kho kho siab tas zog na. Tab sis mas niag laus li no ces yeej tsis pom qab yuav tham qhia seev yuj yees rau leej twg thiab lauj. Ob tug niam txiv laus pheej sib sib tham tas zog hais tias yog hnub twg koj mus ces kuv mus thiab, mus mas yuav tsum sib tos wb ua ke. Ces pheej sib tham li no thiab los mas. Ces cov niag hluas ces tsis paub txog nkawd ob tug laus li na. Ua li hais zoo nkaus txhua hnub ces nws nyob nws, nws yeej paub paub qav paub num ces lawv los tom teb los los nws yeej los tsaus tsaus ntuj tas zog thiab. Maub ib me pliag ib me pliag mam los txog tsev thiab xwb ces yeej tsis nco qab xav hais tias ntshe tej laus yuav muaj lub siab zoo li ntawd thiab yuav muaj qhov niag ua phem phem es kho kho siab ntawd rau tej laus thiab na. Ces lawv mus tom teb los yeej rau siab ntso ua noj ua haus li lub teb lub chaw thiab los mas. Qhov tias nkawd ob tug laus lawm ces kom nkawd zov tsev es nkawd tsis txhob phov phov no na. Tab sis tej niag laus no mas yeej hais ncaj nyob tsis taus kiag na. Yog luag tsis muaj qav muaj num tsis tau qav tau num ua mas nyob tsis taus li lauj, yuav tsum yog zom zeb tuav co, ev dej txiav taws pub qaib pub npua mas yuav tsum phov li no tas hnub tas hnub tas hnub mas thiaj nyob taus thiab ne. Yog li ces ntawm uas tej tub tej nyab ntawd yeej tsis tshua xav pub kom yuav mus ua tej nyuag hauj lwm uas hnyav hnyav los yog tej nyuag qhov ua tsis tau na, tab sis mas cov niag laus no ces koj hais npaum cas los yeej nyob tsis taus li lauj. Yog hais tias koj tsis pub nws ua tej ntawd ces nws ho yuav ev kawm nyuj nyos mus rau puag tom teb thiab no ces ub deb deb ces laus lawm nkag mus tsis taus rau txog tom teb lawm thiab nyuaj nyuaj siab tas zog ces thiaj li tsis pub mus li. Ces yeej hais tias kom nyob hauv tsev es kav tsij nyob twj ywm, yog ho nquag no los ntov qaib ntov npua tej pub qaib pub npua ntawd xwb no na. Es dej ev tsis tau los kav liam tej me tub me nyuam los txog mas los ev, taws tsis muaj los lawv mam sau puag tom tej teb los no na. Tab sis mas ob niag niam txiv laus no ces nyob tsis taus li lauj. Nyob tsis taus ces nyob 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 los rau muaj ib hnub ntawd na, xyov yog nws khoob khuab nws li cas tab tom yog lub niag caij uas lawv lam lam nplej lub niag 9 hlis ntuj ntawd ntag sub lauj. Ces lawv txawm mus rau tom teb tag ces lub sij hawm ntawd mas muaj cov nyuag dib txiv txiv tas zog dib pag lauj, tej nyuag dib ntsuab dib poom xais dib dawb ntawd ces yeej ntau ntau tas zog ces lawv yeej ev los thiab. Ces txhua txhua hnub ces tsis pub nkawd mus de zaub npua lawm na, qhov tias twb ev dib los ces kom muab tej nyuag dib ntawd tsuav pub npua xwb. Ces hnub ntawd ces lawv yuav mus tom teb ces txawm hais li ntawd tias neb txhob mus de zaub npua lawm, dib ntau ntau tas zog twb noj tsis tas ces ib chim neb muab cov nyuag dib no tsuav pub npua xwb neb txhob mus de lawm na, ib chim peb mam rov qab ev dib los no na. Ces hnub ntawd xyov nkawd nyob nkawd ua nkawd li cas, ces nyob li ntawm Ntxoov Zeb thiab niam Ntxoov Zeb nkawd ob tug no ces nkawd kho kho siab tas zog tab sis ho tsis qhia rau tej laus li thiab no na. Tsis qhia rau tej tub tej nyab ntawd no los mas ob niag laus tsis qhia ces lawv tsis paub li os. Ces nkawd yeej sib tham nkawd tau loo nkawd ces nqa ib txoj nyuag hlua nyuj, thaum ntawd mas cov hlua thaum ub ntawd mas nws tsis tau yog cov hlua yas li tam sim no. Lawv ntswj cov hlua uas hlua ntaub thiab nrog rau cov hlua tawv seb, cov seb uas hav zoov seb ntawd na, ces yus muab coj los khi nyuj los muaj cov niag hlua tawv, hlua tawv no mas yog tawv kauv, tawv npua teb, tawv sai tej mas lawv txiav coj los mus ua hlua no los mas. Ces hlua twm, hlua tawv twm tawv nyuj tej no los luag yeej ua coj los ua hlua ces yeej ua tau. Mas nyob li muab lawv muab tej niag uas maj tej nyuag ntuag ntawd coj los mus ua los yeej muab cov nyuag hlua ntawd coj los ua xwb thiab. Yog li lub sij hawm no ces ob tug me tau loo ces hais tias nyob los kho siab dhau hwv lawm, ces cia ob tug tuag rau es tib txhij tuag no na. Yog hais tias ib tug tuag tseg ib tug mas ntshe yog nyob kho siab tshaj qub thiab. Haj yam yuav laj nyob tshaj qub no ces ua li hais tej zaum yeej muaj tej qhov niag uas ua siab lawm thiab na. Ua li tej laus hais thaum ntawd mas tseem muaj muab dab tso thiab ne, dab tso los yeej tseem hlob hlob nyob rau tej niag toj siab ntawd mas koj seev tsis tau ib yam dab tsi no na, tshuab tsis tau ib qho nplooj kom txawv li no lawm, tshuab raj tshuab ncas twb ib yam nkaus na. Koj tshuab hais tias kho siab no xwb ces yeej kho siab li ntag no na. Raug kiag tus dab kho siab ntawd ntag no lawm ces ob tug seev seev tias kho kho siab no ces ob tug txawm mus rau tom tsev zeb no mas hnub ntawd mas twb mus zom tag ib kawm pob kws los lawm os. Ces ob tug zom zeb ces ob tug pheej sib tham sib tham ces txawm khoob khuab tau hais tias tus nyuag nqaj uas ruv tsev zeb ntawd mas ib nyuag ncav tes ces txog saud xwb na, ua niag tsev zeb qis qis xwb ne. Txawm hais tias cia wb tuaj tuag ua ke rau hauv lub tsev zeb no. Txawm sib tham sib tham ces xwb cov nyuag npua qhauv ntawd tag ev los rau tom tsev ces nkawd txawm muab tshawb tshawb tau ib txoj nyuag hlua ces hais tias wb koom tuag ib txoj hlua thiab no lauj. Ob, xyov cov laus no mas nws xav nws li cas thiab los. Twb los laus twb nkag tsis zawj lawm los tseem ho yuav mus dai tuag qees thiab na. Ces thaum uas nkawd los tshawb tau hlua na, tshawb tau hlua ces nkawd mus dai tuag no. Mus txog ntua ces muab ib tog hlua uas khi kiag rau saud, ho muab ib tog coj los ua voj ces yuav khi no. Ces lub sij hawm ntawd ces niam Ntxoov Zeb ntawd ces nws xub khi tau nws tog qab hlua rau saud. Yeej yog tib txoj hlua xwb ntag tab sis txoj niag hlua ntev ntev ces muab ib, koj los koj tog khi rau saud kuv tog los khi rau saud ces muab tog hauv no rau ob leeg coj los ua voj khi caj dab es mam tuag no los mas. Ces tab tom uas Ntxoov Zeb khi kiag tau rau saud ces niam Ntxoov Zeb xub khi tau ces niam Ntxoov Zeb txawm ua ntsia ntsoov ces Ntxoov Zeb ntsia niam Ntxoov Zeb ntawd na. Ua cas ntsia ntsoov ces nws txawm cia li ua qhov muag ntseg ntso, ntseg ntso ces thaum ntawd Ntxoov Zeb tab tom cev kiag lub voj rau ntawm caj dab ces ua cas hnov tib puag Ntxoov Zeb na. Ces thaum ntawd mas yog hais tias khi kiag li niam Ntxoov Zeb thiab ces tuag li ntag no. Hnov tib puag ces ntsia ntsoov ces ua cas tib tug ces nqa rab rauj los teb niam Ntxoov Zeb lawm ntag no na. Thaum ntawd ces Ntxoov Zeb pom khav khav li no ces Ntxoov Zeb tsis tau luag ces nws tso plhuav tseg no. Tso plhuav tseg ces ub tsis tau lauj. Tawm plaws ntawm lub qhov rooj tsev zeb los rau tom tsev, nqa kiag rab txuas tuaj txiav kiag txoj hlua ntawm niam Ntxoov Zeb dai ces ub niam Ntxoov Zeb ces tuag lawm lauj. Ua tib tug me nplaig hluv li num no qhov muag mas ntseg ntso. Ub, txaus ntshai kawg nkaus thaum ntawd ces Ntxoov Zeb ces tsis tau luag li thiab lauj thaum ntawd. Ntshai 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 ces tsis pom qab yuav ua cas li lauj. Lub sij hawm ntawd ces hu cov neeg zej zog los luag tsis nyob tas lawm. Niag sij hawm tav su nrig qaib tsauj ntsuab qees ho ntsia rau qhov twg los Koj ntsia hauv tej niag qhov tsev mus qhov twg qhov tshav ntuj uas nruj nrig nraum zoov xwb ne. Yog li ces Ntxoov Zeb xav npaum cas los yuav ua cas lauj, ua tsis tau li cas niam Ntxoov Zeb ces tuag lawm tiag tiag li thiab lauj. Twb tsis tau ntev ntawd no na, muaj thaj tsam li uas tsib rau nas this ntawd thiab xwb ntag no tab sis mas tuag li lawm, ua tsis tau li cas li lawm ces Ntxoov Zeb xav npaum cas los ua cas nws tuag lawm tiag tiag li lauj. Ces qhov uas Ntxoov Zeb ntshai tshaj plaws no mas yog dab los mus ntaus niam Ntxoov Zeb ces Ntxoov Zeb yeej ntsia ntsoov ntag no na, pob ntsej quaj nrov ziv thaum ntawd ces tib npuag Ntxoov Zeb ces Ntxoov Zeb thiaj li tso plhuav tseg no. Txhob yog li ntawd es yog soo tau lub voj rau ntawm cov dab ces yeej tuag ib yam nkaus lawm no na. Tab sis zoo tib qho hais tias tseem yuav soo xwb no ces nws thiaj tsis tuag na. Yog li ntawd ces Ntxoov Zeb los mus zaum caw vo tom tsev quaj ces niam Ntxoov Zeb nyob tom tsev zeb lauj. Ces tab tom lub sij hawm ntawd muaj ib txhia neeg, cov neeg lam nplej tas rau lub sij hawm thaum tav su ces lawv los tsev ces los txog ces ua cas pheej hnov zoo nkaus quaj quaj nyiav nyiav tas zog no na. Ces lawv thiaj tuaj xauj no, tuaj xauj mas ua ntej ob peb hmo ntawd mas aub tom tom tas zog no na, aub tom tom tas zog ncig zej ncig zos. Thiab cov neeg zej zog ntawd no mas lawv thaum uas niam Ntxoov Zeb tuag es lawv tuaj mus xauj ntawd mas tsis tau muab los tu zam os. Ces lawv mam tso neeg mus raws tej niag tub nyab nyob pog tom teb lawm. Ces lawv mam tuaj tham tham rau Ntxoov Zeb ntawm qhov rooj hais tias, ob peb hmo tag ntawd ces peb yeej hnov na, hnov thiab tsis tag li xwb los yeej hnov ntaus ntaus nruas cheeb tsam no tuaj. Ob peb hmo no los aub tom sib huas hnyev ces ntshe yeej muaj tej nyuag no thiab lauj. Yog li ces thiaj li mam tso cov niag me nyuam mus raws tej niag tub nyab pog tom teb ces mus txog ntua rau tom teb ces mam mus raws ces lawv tso plhuav uas teb tseg ces mam li tig loo tom teb rov qab los rau tom tsev no ces los los txog ces twb yuav tsaus ntuj hnub qaij nroos pob tim npoo roob. Los txog ces mam li los hais tias yog ua li cas ho dai tuag, peb twb tsis tau cem neb ne, twb tsis tau hais li cas, hnub no peb mus tom teb hais tias kom neb txhob mus de zaub npua lawm xwb no. Neb khwv tau tswv yim li cas neb ho yuav mus dai tuag li no, koj twb nyob rawv ne no na. Ces sib nug sib nug ces Ntxoov Zeb mam li hais tias tau ib ntus no ces wb yeej kho kho siab lawm. Ces koj niam wb los yeej sib tham hais tias li cas los wb yuav tuag ua ke. Ces hnub no wb mus zom zeb ces wb thiaj li sib tham hais tias laj nyob lawm ces cia wb nqa hlua mus dai tuag ib leeg dai ib tog. Yog li thaum wb zom zeb tag ces wb ev lub kawm pob kws los cia ces wb txawm nqa hlua mus txog ces mus dai ces koj niam xub dai rau saud. Koj niam xub khi tau nws tog ces nws txawm xub ua voj ces nws soo rau nws tau ces kuv tab tom ua tau voj yuav soo kuv caj dab no ces ua cas tib npuag kuv. Kuv ntsia kiag ntawm koj niam no ua cas pom kiag tib tug niag zoo li cas rho roob rauj rau koj niam na. Ces kuv ntshai dhau lawm ces kuv cia li tsis dai tuag ces kuv cia li tawm plaws ntawm qhov rooj tsev zeb los mus, nqa hlo rab niag txuas hauv tsev mus txiav tib txuas txoj niag hlua tu nrho ua cas koj niam caj dab ntawd txiav kiag ntawm uas saud tu nrho los mus kuv daws kiag ces nplaig hlauv leg ho qhov muag ntseg ntso ces tag li ntawd lawm xwb, kuv nqa tsis tau nws los thiab ces kuv thiaj li los nyob tom no lawm xwb. Ces thaum sib tham li no ces cov tub cov nyab ntawd mas ua ntej ntawd los yeej pom ua vij ua sw thiab tab sis mas pheej tsis kho thiab no los mas yeej hais tias nyob li ob peb hmo ntawd ces yeej hnov uas zoo nkaus li ntsawm nees rau hauv lawv lub tsev no na, hnov pheej los ntsawm li ntawd ces ntsawm nram qhov rooj tag los twb ntsawm ob teg tod ob teg ntawm qhov rooj, ntawm uas qhov cub ntawm hauv plag ntawd no ces qhov twg los qhov yeej yog vij yog sw lawm lauj. Li no ces yeej yuav tsum ib tug tsis mus los ib tug yuav tsum mus no na. Ces lawv thiaj li mam los muab sib tham ces thiaj li mam uas los muab nws tu zam. Tu zam tag ces mam li sab laj khiav txiv qeej txiv nruas, txiv taw kev tshuab qeej ntaus nruas rau tag. Tig loo sab laj rau cov hauv qhua hais tias ua li yog niam tuag lawm ne, dab laug ne yuav ua li cas? Ho tsis yog tuag mob tuag ntsaj los ho yog dai tuag thiab es yuav ua li cas lauj? Thaum no los mus sib tham na, tham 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 ces thiaj li tau loo hais tias o, tam sim no mas ntshe tuag tsis xwm teb xwm chaw tuag ces ntshe peb tej tub tej nyab yuav tau poob nyiaj lauj. Cov niag laus thaum ub mas cov cov viab thiab los mas, cov cov viab tas zog ces thiaj li tau mus hu txiv dab laug na. Txiv dab laug mas nyob rau pem uas lub zos pem toj ntawd deb thaj tsam li yog peb los plaub lav kev thiab xwb. Ces thiaj li tso ob tug tub hu mus hu na, ces lub sij hawm ntawd mas yeej hais ncaj hais tias ntshai ntshai tsam dab laug lawv tsis tuaj ntaus nyuj ces yeej nqa kiag 12 mus tab thiab hu kiag. Hu kiag ces tham meej meej qhia rau lawv tag nrho ces lawv thiaj li tuaj na. Tuaj txog los haj tseem ua nyuab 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 mas tseem tau rau dej rau cawv thov tib qees mam ntaus nyuj thiab na. Hmoob mas yeej phem phem tas zog, txawm yog nws tua nws tuag li no xwb los Hmoob mas yeej ua nyuab kawg nkaus li os, yeej tsis lam hais tias yuav nug kom paus ntsis meej lawm ces tsum no. Yog li ces thiaj li mam tha tag tus niam ntawd na. Tha tag niam Ntxoov Zeb ces muab niam Ntxoov Zeb coj mus faus tau peb hnub. Tau peb hnub ntawd ces Ntxoov Zeb quaj quaj tas zog lauj, niaj hnub nyob ua ke los pob, niaj hnub nkag kis ka laus mus ev taws sau tej niag pob tawg tim tej nyuag ntug zej ntug zos, mus de tej nyuag zaub npua, zom zeb dham pob kws, ris dej los rau hauv tsev ces tsis muaj leej twg nrog Ntxoov Zeb nyob ces Ntxoov Zeb ces kho siab khuav lauj, ntsia qhov twg los qhov cuag li yeej yog niam Ntxoov Zeb tas li thiab. Tub sim neej no ces kho siab tiag tiag. Niam Ntxoov Zeb tuag tau ib tsug 13 hnub ces rov qab los mus xuas qaib rau hauv cooj ntag lauj. Lub sij hawm ntawd ces lawv pw ces ua cas hnov qaib qis qaum qis qaum qis qaum qis qaum no. Ces nws los mus ces ua li hais niag tuag ces yog ntsuj yog plig, ntsuj plig dab phem xwb ne. Ces los ces zoo nkaus li los xuas ces lawv mus mloog ces tias tshuav kuv tus maum qaib kais thiab tshuav kuv tus lau qaib cog no na, pheej hnov lub niag suab tham luj loos luj loos luj loos mas yeej yog kiag niam Ntxoov Zeb lub lawm ntag no lauj. Ua rau tej tub tej nyab tsis tau luag li lauj. Ces tab los xuas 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 li ntawd ces xuas tau peb hmos na. Ces cov neeg ces yeej tsis tau luag li ntag no lauj. Thaum tham li no rau tej neeg zej neeg zos mas neeg mas ntshai lawm lub aub mas tom ib tsaug ib tsaug ib tsaug. Yog li ces thiaj li tau sib tham rau cov kwv tij zej zog sawv daws tias yuav ua li cas lauj. Thaum uas niam xiam los yog niam dai tuag los txiv yeej hais tias txiv ntsia ntsoov dab ntaus. Ho tam sim no es niam twb tuag niam lawm, los niam niaj hmo rov qab los xuas qaib hauv cooj xwb yuav ua li cas? Lawv hais tias kom cia li muab tshauv nphoo ncig lub niag uas cooj qaib rau, seb zoo li cas no na. Ces yawm ib ce lawg tshauv mus nphoo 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 ncig lub niag cooj qaib tag, ib chim los tseem los xuas mas qis qaus qis qaus qis qaus qis qaus thiab. Kaj ntug mus saib ces muaj ib co me nyuam hneev taw me me ncig mas tsis paub hais li lauj. Txaus ntshai kawg nkaus li na. Yog li dhau plaws ntawd ces thaum xuas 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 cov niag qaib ntawd tau muaj tsib rau hmo tom qab ntawd kiag ces Ntxoov Zeb txawm cia li pib qaug txaj mob nthawv nthav thiab ntag lauj. Mob kiag nthawv nthav li ntawd ces zoo nkaus li Ntxoov Zeb mas mob sai sai xwb na, mob tau peb hnub los yog li cas xwb na. Niam Ntxoov Zeb ntawd puv tsug tau muaj cuaj hnub rov tom qab ces Ntxoov Zeb tuag kiag thiab os. Ua li hais niam ua ntej ces txiv lawv qab ces tuag sib lawv sib liag, tuag tib lub hli xwb ntag. Yog li ces ua rau tej tub tej nyab ces nyuaj siab heev lauj. Tias ua cas tuag tus tas yuav tuag tus li no xyov lauj. Tiag tiag lawm ces tej zaum uas xuas xuas qaib li ntawd mas yeej hais ncaj hais tias tseem yuav muaj tus mus ntxiv es nws ua vij ua swv ua vij ua npog ua ntej hais tias tseem yuav txhom ib tug lau qaib ntawd rau Ntxoov Zeb xwb no na. Ces sawv daws tsis paub ces pheej xav hais tias yog li cas no xwb los xyov nws ua nws li cas na lub sij hawm ntawd na. Ces Ntxoov Zeb ho tuag kiag mob nthawv nthav ces tuag kiag lauj. Ces ua rau cov neeg zej zog mas haj yam tsis tau luag ho lawv tsev neeg los ntshai kawg nkaus li no lauj. Thaum tuag kiag yog thaum tav su dua, yog kiag lub caij thaum uas Li nkawd dai tuag thiab ntag no na. Mus teb lub caij nyoog ntawd xwb ntag. Ces thaum tuag kiag ntawd ces thiaj li hais tias tsis tau lawm, tam sim no ces yuav hu kwv tij neej tsa tuaj tso muab pam tsuag tsuag, ntshe tau rhais vaj rhais tsev los yog tshem vaj tshem tsev lauj. Nyob laus niaj laus txiv li no, tej niam tej txiv nyob laus laus nkoos li no twb tsis zoo li no, ua cas zaum no es yuav tuag tas pab tas tus, niam thiab txiv yuav tuag sib laub sib lug li no lauj. Ces yog li lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj li muab uas Ntxoov Zeb ntawd los mus tham na. Tham tsuag tsuag ua li hais txom txom nyem lawm na, niam nyuam qhuav tuag kiag, poob qaib poob noog poob nyuj poob qaib poob npua ntawd ntau ntau dej caw los tsis paub hais mov noj los lawm sib laub sib lug. Ces txiv ho tau tso sawv daws tseg thiab txiv ho mob tso lub ntiaj teb tseg ces tso tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag ces nyuaj nyuaj siab kawg nkaus. Tsis pom qab ua tau zaj twg, tsis pom qab ua tau li cas li thiab lauj, nyuaj siab heev. Nyob rau lub sij hawm ntawd yeej hais ncaj los mas, txoj kev ua neej nyob es yog hais tias thaum ib tug tso ib tug tseg es tseg ib tug nyob kho siab khuav ces zoo nkaus li txoj sia niam dai dhuam rau txoj niag kev tuag. Ces kheev lam hais tias lam yog Ntxoov Zeb es mob mob tuag ua ntej niam Ntxoov Zeb chim chim es mam dai tuag tom qab no mas tej zaum yuav khwm zog thiab. Tab sis mas tej zaum nws yeej muaj qhov yob qhov ua tsis zoo vim rau qhov nkawd ob leeg mus tuag los Ntxoov Zeb kuj haj tseem pom thiab ces ua li ntshe niam Ntxoov Zeb ntawd twb qaim tau tus ntsuj tus plig mus lawm na. Ces thiaj li mam mob ntawd nthav tuag rov tom qab ces lawv xav npaum cas los xav tsis thoob li lauj. Ntxoov Zeb tuag no mas nws ho tuag tau ntsiag to na. Nws kuj ho tsis muaj tej qhov yuav txawv txav tias ua kom aub tom uas dhia rau qab vaj sib taug. Thaum niam Ntxoov Zeb tuag tag mas tom tom tab sis thaum uas Ntxoov Zeb ho tuag tu siav nrho ntawd ces ntsiag to xwb na. Qhov nyuag txias siab zog lauj no ces txias siab rau thaum lawv tshuab qeej ntaus nruas es nrov ntuj ntwg ntuj ntwg ntuj ntwg ntawd ces txias txias siab tas zog na. Ces dhau plaws ntawd los mus ces lawv pam tau muaj ob hnub, kwv tij neej tsa sawv daws zej zog yeej ntsia ntsoov hais tias ua li nws tej tub tej nyab, tej ntxhais tej vauv ces yeej poob uas tsiaj poob noog los yog poob qaib poob qe poob nyuj twm coob coob lawm ces lawv yeej ho tuaj pab ib leeg me ntsis zaub me ntsis mov thiab. Tus muaj npua kuj pab npua na. Cov laus ntuj qub qab ntawd mas yeej hais ncaj hais tias ntawm tej nyuag dab npua ntawd ces yeej yog tseeb niag dab npua npua tiag tiag. Ces tus txheeb tus ze tiag tiag los yeej pab tau tej tus nyuag npua rau. Tus tsim nyog pab li cas ces yeej pab li ntawd. Pab ib nyuag kawm mov, ib nyuag kawm pob kws los yeej tau li na. Qhov thaum ntawd mas cov uas laus ntawd mas txom txom nyem mov noj ces yeej yog zom mov pob kws xyaw xwb thiab tsis tej li tiag tiag ces ib lub ntees ploj ntees tuag li no ces koj yeej ua mov tsis txaus luag noj na. Mas yuav tau cov niam ua mov ntawd kom coob tus li xya yim leej kaum leej mas. Cov yuav zom zeb los muaj na. Thaum ub ntawd mas lawv tseem hais tias muaj uas niam zom zeb, uas niam tuav cos, tej no tib si ho tub ev dej, tub ris taws, tub txiav taws tib si na, tub ua zaub tub lauj kaub tej no muaj txhij muaj txhua li os. Mas nws tsis tham xab maim li niam no es yuav tsis muaj lawm na, tos nco koj mus yuav tsuag tsuag tom tej kiab tej khw los ces yuav tib pliag xwb ces txawm tsis pawg lwb lug ntawd na. Mas thaum ub mas yeej noj nyuab nyuab tiag tiag na, lawv pam txog ob hnub peb hnub thiab mas khwv tiag tiag lauj. Koj tsis ua tiag tiag koj yuav ua tsis yeej, lawv tsis tau zaub tsis tau mov rau cov uas qhua ntawd tuaj noj. Tej nyuag tshwj kab kav xwm koj tsis rau siab npaum li kas tiag tsis tiav no. Mas yuav tsum rau siab ntso xwb lauj, tus raug txoj dej num twg ces yuav tsum khiav txoj dej num ntawd mas rau siab tshaj plaws thiaj li yuav tau laiv. Yog li ces lawv thiaj li pam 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 uas Ntxoov Zeb uas yog lawv txiv ntawd, thaum ntawd mas yeej hais ncaj los mas tshwj kab kav xwm los npaum ntawd ho txog rau niag hmo uas qhua txwv tag los yuav muaj txiv coj xais tuaj thiab lauj. Ces tshwj kab kav xwm lawv los lawv yuav ua lawv tej hauj lwm no thiab, txiv qeej txiv nruas lawv yuav ua lawv cov niag hauj lwm no thiab. No thiab ces khwv tiag tiag li na, yeej tsis tau so ib qho luaj cas li ntag, yoo dab ntub zias. Tha tag ib ntees ploj ntees tuag mas tshwj kab kav xwm tej niam ua zaub ua mov, tub ris dej tub txiav taws tej mas sab kawg nkaus. Dab ntub mas yoo zias tsis tau nrog luag yuav tau nyob zoo ib pliag los tias tsis tau zaum ib tsam. Muaj zoo kwv zoo tij tuaj los yeej tsis tau zoo yuav tham li os. Mas yeej yog txom nyem siab ntsws kawg nkaus ua li hais cuag li yus nim yog tus ntaus tuag ntag lauj. Ua tshwj kab kav xwm ces npaum no ntag hos. Yog li nyob rau lub sij hawm dhau plaws li no los mus na, dhau plaws los mus ces lawv muab Ntxoov Zeb ntawd los mus tsham sab tsuag tsuag tag nrho ces sawv daws rov qab los mus sib tham rau hauv vaj hauv tsev tias yuav ua cas lauj. Ib lub hlis tuag txog ob tug neeg li no mas yuav tsis tau lawm, nyob lub tsev no nyob tsis nyog. Mas kawg yuav tsum tau rhais thiab yuav tau khiav thaj chaw ntawd xwb xwb li. Na ces rov qab mus rau sab ntug zos sab tid ces hla kiag ib tug nyuag kwj ha Lub caij ntawd 9 hli 10 hli ces dej tseem ntws ntws tas zog na, dej tseem ntws ntws nto xwb, phua plhawv lub niag plawv zos ntawd dua nrad. Yog li ces thiaj li txiav txim siab mus khawb quav tsev rau sab tid. Thaum ntawd mas cov laus mas yeej tseem yog siv tes khawb nkoos kaus xwb. Thiaj li mam mus tsawv tau niag quav tsev sab tid ces thiaj li mus khawb, khawb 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 tau lauj, ces thiaj li sau tej niag uas khoom ub no mus, rhuav cooj qaib cooj npua mus ua ua ntej tag, rhuav tsev mus nyob tid tag. Thaum lawv rhuav tag mus rau tid ces tshuav lub niag tsev zeb uas niam Ntxoov Zeb dai tuag hauv thiab tshuav lub niag lus taws. Ces lawv mam ho rhuav kawg na ces tshuav ob lub niag no ces tseem nyob tim no lauj. Ces muaj ob peb hmo uas thaum lawv rhuav tag ntawd mas lawv tsuas yog ev ob peb nyuag kawm taws mus rau tid ces tau rauv xwb. Rauv ces lawv mam mam xov lawv lub tsev thiab no na. Ces tau ob peb hmo ntawd ces ua cas hnov nyiav nyiav tas zog tim lub niag tsev zeb uas yog tim qhov chaw uas niam Ntxoov Zeb thiab Ntxoov Zeb nkawd dai tuag raug dab ntaus tid no lauj. Ces hnov nyiav nyiav tas zog lauj. Cov neeg nyob ib cheeb tsam ncig ntawm uas lawv lub tsev ntawd ces ntshai tiag tiag los lauj. Thaum hnov nyiav nyiav li no ces aub mas tom tsis tsoj tsis tsaug tsis tsoj tsis tsaug, tej ntawd mas cuag li uas yeej muaj ib niag nyob ntawd ces aub mas tom sib huas hnyev na. Tom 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 mas ntshai heev lawm lauj. Yog li xav tias ntshe yog dab tsi no, xav tias ntshe yog neeg uas muaj neeg noj tsis qab nyob tsis zoo sab tid thiab los yog ua cas no, tab sis mas kaj ntug tag kis koj pais nug, lawv hais tias ua cas txawv ua luaj, tsis yog lauj, nyiav kiag hauv nej lub tsev zeb hauv tuaj ntag no. Mas nyiav nyiav hauv tuaj tas zog no na, ces thaum ntawd ces tus twg tus ntshai lauj, thiaj maj nrawm nroos muab lub niag tsev taws thiab lub niag tsev zeb ntawd rhuav kiag seb zoo li cas no na. Yog li thaum rhuav tag es lawv muab coj los mus ua rau pog tim no tag lawm lauj, no ces lawv mam li los ua neeb kho lawv lub tsev tshiab tim no, ua neeb hu plig ua li hais xa tej me xyob txhiaj, xa tej me ntawv nplawm cua tag nrho ces txiv neeb thiaj li hais tias, zoo qhov nej tshais chaw, tsis tshais mas lawv yeej tseem ntoj tseem thuv nej tas zog nawb. Yeej hais li no ntag os. Nws yeej muaj ib tug zoo nkaus li pheej yuav yob kom tau nej mus li na. Mas nkawd ob tug laus no los yeej tsis muaj lus sib cav sib ceg, tsis muaj qhov hais tias yuav ua kom tsim nyog koj tuag tsim nyog kuv tuag, tab sis mas vim rau qhov nws yeej muaj nws qhov niag ua lawm ne. Tham li no ntag os. Ces sawv daws tuaj mloog mloog tag ces xav xav los yeej yog thiab, vim rau qhov hais tias lub sij hawm ntawd yeej tsis muaj leej twg yuav sib cav sib ceg, los yog hais tias yeej tsis muaj leej twg yuav ua xav lawm hais tias nkawd ob tug ntawd es nyob rau hauv vaj hauv tsev es nyob nyob es tos nco cia li yuav nqa hlua mus dai tuag twj ywm yam tsis muaj kev sib nrig sib ntaus sib cav sib ceg ua kom koj chim kuv tu siab na. Tus twg los tus yeej xav thiab yeej hais li ntawd li tiag, tab sis thaum yuav tuag ua cas tib ntsais muag xwb os. Niam tuag ces yog dai tuag, ho txiv ces mob nthawv nthav xwb ces tuag li lawm ntag. Yog li ces peb cov nyuag uas nyob rau ua zej ua zos li ntawd ces sawv daws yeej xav lawm hais tias tej zaum yeej yog tim muaj qee yam uas raws li tus txiv neeb txiv tshuaj txiv neeb txiv yaig ntawd hais, mas thiaj li muaj tej xwm txheej li ntawd. Mas zoo tib qho hais tias tej tub tej nyab sawv daws ho tawm tsev tag na. Yog hais tias tsis tawm thiab mas hnub tsis ntev hmo tsis ntau mas xyov yog poob rau tus tub tus ntxhais los yog tias poob tus niam tus txiv thiab lauj. Yog li ces yeej xav xav los lawm ces yeej yog tu siab kawg thiab yeej xav lawm hais tias ntshe yeej yuav muaj tej xwm txheej zoo li no thiab, yeej yuav muaj ib qho twg es yuav ua tsis zoo rau lawv tsev neeg tiag tiag. Ces tus twg tus xav los muab ntaus nqi ces yeej yog xav phem tas du lug no mas. Ces dhau plaws ntawd los mus na, lawv los mus nyob lawv ces xyoo ntawd ces lawv cov nplej uas tso tseg lub sij hawm thaum uas niam Ntxoov Zeb tuag ntawd ces lam tsis kawg, tsuas yog qhov kab hais tias ntshe muaj li ib kab tom ntug txaus nkaus dob ib hnub. Ntawd ces nyuaj nyuaj siab ntxhov ntxhov plawv lauj, txawm cia li tsis mus las ces kab nyuag ntawd ces tej nyuag nroj nyo hau nroj pum tshis tawg paj paug. Nyuaj siab thiab tsis nyuaj los theem qhab niaj tsis mus dob kav liam li. Yog li dhau plaws ntawd los mus ces rov qab los txog rau lub niag paj tsiab peb caug na. Paj Tsiab Peb Caug lawv sawv daws noj tsiab peb caug rau hauv zej hauv zos luag muaj niam muaj txiv khov kho. Ces nyob li ntawm Ntxoov Zeb tus nyuag tub ntxawg uas nrog Ntxoov Zeb nyob es Ntxoov Zeb nyob nyob tuag kiag ntawd na, es nws mam li tshais lub nyuag tsev ntawd rau sab tim ntug zos tid ces txawm xav xav tias, Ab, txhia xyoo yus niam yus txiv nyob khov kho es zoo nkaus yus tsis nco qab txhawj tsis nco qab nyuaj siab. Yus yuav qhov nrog tej laus nyob mas yeej hais ncaj thiab los mas, plig los yus tsis tau npaj yuav hu na, laig dab los yus yuav tsis tau laig, ua dab peb caug yus tsis tau ua tos yus niam thiab yus txiv ua xwb. Xyoo no yog thawj thawj xyoo uas yus tsis muaj niam tsis muaj txiv tag nrho. Kheev lam hais tias mus niam los tshuav txiv, mus txiv los tshuav niam mas ntshe twb haj tseem pom qab sab laj tso pa rau hais tias yuav ua li cas niam txiv, yuav muaj lub npe niam npe txiv nrog luag hu es sab laj li no rau na. Tab sis xyoo no sab laj rau niam los niam tsis muaj, sab laj rau txiv los txiv niam tsis los qhov twg los. Yus ib me khub niam txiv txij nkawm ces niam tu tu siab, noj tsiab peb caug luag tej ntsej muag nyob liab tshiab hos yus ces nyob ntshaus ntshwb ntsho. Tub, yuav mus ham tus niam hlob txiv ntxawm tod los ua cas yuav nyuaj ua luaj. Yuav mus hais rau tus niam hlob txiv ntxawm pem hais tias kom tuaj pab hu plig, ua cas yuav nyuaj tag npaum li lauj. Ntuj teb tag hmo es luag tej hu plig ntsiag tag es yus ib khub niam txiv txij nkawm es haj tseem nyob sib tham lub loo koj quaj rau kuv kuv quaj rau koj ces lam tuaj ntawm qhov rooj es xuas tw taws ob nyuag yom xwb. Tsis paub dab tsi li. Tua tej nyuag qaib siav tag muab vom tso ntawd ces koj niam hais kuv kuv niam hais koj sib txhob sib txhob. Ces muab tw taws ob nyuag yom tag ces rov qab los koj niam quaj koj kuv niam quaj kuv. Yuav noj ib pluag tau rau ntawd es yog pluas tshiab tshiab yus tsis tau noj ua ntej. Es niam tos tos hais tias yus txiv yuav los zaum qhov twg, yus niam yuav los nyob qhov twg. Niam quaj quaj tu tu siab tsis pom qab yuav hu leej twg. Zaum ntawd ces tsis paub yuav hu li cas ces tsuas hais tias kom yus niam yus txiv los noj es tiv thaiv yus tsev neeg hais no xwb no ces cia li tsum li ntawd quaj quaj tu tu siab kawg nkaus. Yog li ces xyoo ntawd kiag tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm ces ua li hais lub zej lub zos, lub teb lub chaw, luag muaj noj muaj haus yus tsis mus koom los kuj tsis zoo, mus koom los zoo nkaus li yus niam yog ib tug me tub ntxawg. Yus yog ib tug tub ntxawg es yus niam tsis tau txawj tsis tau paub tab tsis tau paub uas siab paub qis. Mus txog tus yuav hais siab hais sib hais hnyav hais qis los niam hais txhij hais txhua rau yus mas niam tu siab kawg. Dhau plaws ntawd los mus na, dhau ntawd los ces o, lawv thiaj li mam los mus sib tham khoob khuab hais tias ua li ne, noj tsiab peb caug dhau lawm ces tej zaum yuav tau khoob khuab sib tham thiab yuav tau muab nkawd ob lub kauj vab kauj le rov los daws, daws kom ib tag thiab ob tag mas thiaj li yuav zoo no na. Yog li lub sij hawm ntawd thiaj li tau los mus sib tham sab laj ces thiaj tias cia uas kom lub hli tag mam li tso plig, ib txhia mas yuav xa kom hli xiab mas tso, sib cam sib cam mas yus tsis muaj niam tsis muaj txiv mas ub hais ua rau yus cav chim thiab npau taws tag. Tab sis qhov tiag lawm lauj no ces yeej yuav tsum hli tag es mam tso plig ces kom nrog lub hli tag mus xwb no na. Yog li ces thiaj li tau loo li ntawd na. Tau loo li ntawd ces thooj txhij tso kiag niam thiab txiv lub kauj vab kauj le ua ke. Luag tej niam luag tej txiv niam tso ib tug tseg los tshuav ib tug nyob, ib tug mus los niam tshuav ib tug cia. Yus tsis muaj niam tsis muaj txiv ces txawm tsis muaj tiag tiag, thooj txhij niam mus ces txiv mus xwb ntag, puv tsug 13 hnub ces txiv lawv qab xwb. Ces tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv sawv daws mam li los mus khoob khuab sib tham txog hais tias txiv twb hais tau ib lo lus hais tias hnub ntawd mas nkawd yeej sib tham thiab kho kho siab. Ces li cas los nkawd yuav tsum yog tuag ua ke xwb xwb li ntag, niam mus los niam yuav tsum coj txiv, txiv mus txiv yuav tsum coj niam tseg ib tug nyob mas kho siab dhau lawm no na. Rov qab tuaj mus daws kauj vab kauj le ntawd no mas, rov qab tuaj mus daws lub kauj vab kauj le ces tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv tuaj txhij tuaj txhua ces thiaj li tau tuaj mus zaum ua ke sib tham tuj taws. Tub, txhia niaj txhia zaus tuaj txog es niam yog yus niam thiab yus txiv nyob khov kho. Tej ntxhais tej vauv tuaj txog ces tej me tub me nyuam es niam niam hau ib lub qe ces txiv niam ces ib lub rau. Yuav rov qab mus vaj mus tsev es niam ntes ntho tej tug niag lau qaib sam tej tug niag lau qaib siv coj los tua vom kiag. Es niam muab ib sab rau tus hlob muab ib sab rau tus yau, es niam tau qaib tau qe ntim rov qab mus vaj mus tsev tau tej tug me lau qaib txias rau mus noj tej tog kev. Suav txij li thaum niam tuag tag txiv tuag tag ces tuaj txog los tshuav tej nyab tej nus los mas tab sis luag niam nrov nrov siab. Es niam hlub luaj twg los tsis yog yus niam thiab yus txiv xya thiab yug yus ces tej zaum ntsaum luag npaj tau luag ho muab, npaj tsis tau los luag twb ho tsis muab. Niam xaiv ib qho rau ib qho tej tub tej ntxhais niam tu tu siab nyias tu nyias siab. Dhau plaws ntawd los mus ces ob Ntxoov Zeb thiab niam Ntxoov Zeb nkawd ob tug no lub koob lub npe txawm cia li pib ploj thiab pib ntsiag zuj zus rau hauv lawv lub zej lub zos ntawd no na. Ces tshuav txij li thaum ntawd los mus ces nkawd ob tug no ces qhov muaj koob muaj npe ces yog muaj koob muaj npe los qhov nyuag ntawm hais tias mus dai tuag es dab ntaus. Qhov no mas kwv tij neej tsa zej zog sawv daws tsis pom na, tab sis mas hnov los ntawm Ntxoov Zeb uas yog tus txiv. Ces nws tham rau tej me tub me nyuam, tham rau cov neeg zej zog ntawd ces ib tug hnov ob tug hnov ces tham, tham thiab tham ces ib tug tham dhau ib tug lauj. Ces ho tham ib txheej dhau ib txheej, ib tis dhau ib tis, ces tham rau tej me tub me nyuam txheej leej txheej ntxwv rov tom qab no na. Ces tham tham ces thiaj li sib qog sib tham ces tham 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 li ntawd los mus ces thiaj li los txog rau niaj hnub tam sim no. Mas yog li raws li tej niam tej txiv tej pog koob yawg koob pog suab yawg suab lawv muab tham tham ua ntu zus los mas lawv yeej hais tias muaj tiag tiag tsis yog dag no na. Yeej yog tiag tiag tsis yog lam hais ua si, lub sij hawm ntawd mas yeej muaj no tab sis mas cov tom qab no ces tsis pom lawm. Yog li thaum tsis pom li no ces thiaj li muab seev suab ua xwm txheej dab neeg tham tuaj qhia tuj taws rau tej niam tej txiv sawv daws, tham rau tej phooj tej ywg kom sawv daws tau paub thiab hnov tias lub neej qub qab thaum ub mas dab tsov los yeej tseem hlob hlob tas zog na, koj tsis zoo lam yuav muab coj dab mus khuam rau ntawm tej no lauj. Khuam ntawm tej ces tuag tiag tiag twb tsis hais yuav yog muab hlua dai na. Tej nyuag nplooj qos tsov tej koj muab coj mus khaum rau saud xwb ib pliag ces yeej tsis hnov no na. Mas yog li muab tham rau tej me tub me nyuam tej niam tej txiv sawv daws, thaum koj chim chim siab es koj xav xav hais tias li cas los yuav tuag tsis txhob lam mus nqa hlua coj mus dai ntawm tej na. Yus mas tej zaum yus chim chim yus los hais tias lam ua si xwb tab sis nws muaj nws ib niag dab phem phem yuav rho roob rauj yuav rho qws ntaus yus. Koj khuam hlo coj pa rau saud xwb ces luag twb qas rauj rau yus tom qub qab tuaj ces yus tuag kiag rau ntawd na. Mas nws yog ib qho txaus txaus ntshai kawg nkaus li os tsoom mloog hmov tshua sawv daws. Yog li hais txog qhov xwm txheej dab neeg hnub no ces cia kuv muab tham thiab xaus tso tseg li no xwb. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws cov nyiam mloog uas tej xwm txheej dab neeg qub qub hais txog dab neeg dab, kev dab kev tsov los mus rau lwm yam xwm txheej dab neeg. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na uas yog nej kuj qee lub sij hawm yam muaj nuj nqis kawg nkaus rov qab los koom kuv thiab txhawb nqa kuv pib los txog xaus rau qhov no. Vam thiab cia siab hais tias tsoom mloog hmov tshua sawv daws, nej cov nyiam mloog xwm txheej dab neeg, nej tseem yuav sib cog qee lub sij hawm koom kuv ua ntu zus thiab pab txhawb nqa kuv rau yav tom ntej. Nej cov ho los tshiab los hnov thawj thawj zaug nyob rau hauv qhov xwm txheej dab neeg no, yog nej ho muaj tej me zoo xwm txheej dab neeg los sau tuaj rau kuv tham los yeej tau na. Tsis tas li ntawd xwb, yog nej ho nyiam txog txoj kev tham li kuv tham ntawm no, nco ntsoov hais tias nyem lub tswb caum kuv los yog follow kuv thaum twg uas kuv ho nrhiav tau tej qhov xwm txheej dab neeg npaj tau thiab tham tau tso tuaj rau nej sawv daws los, thaum kuv tso tuaj lawm ces nws yuav tshwm plaws rau ntawm koj, ces koj yuav tau nrog tej phooj tej ywg tej niam tej txiv sawv daws lawv tau mloog ua ke rau lub sij hawm kuv tso tshiab tshiab ntawd. Es yog li vam thiab cia siab hais tias nej los yuav tsis xav li cas thiab. Qee qhov tej zaum tham tau tu ncab tu ncua, tham tau tsis meej pes tsawg los thov nej zam lub txim na. Yog li vam thiab cia siab hais tias nej los yuav nkag siab zoo yuav tsis xav li cas thiab. Es ua tsaug rau lub sij hawm caij nyoog uas nej kuj los koom kuv ua ntu zus thiab los txhawb nqa kuv. Vam thiab cia siab hais tias yav no rau tom ntej nej tseem yuav pab kuv thiab txhawb nqa kuv coob tshaj qub no ntxiv, kom kuv ho muaj siab thiab ho nrhiav tau caij nyoog ntau los tham pub rau peb sawv daws mloog ua ke thiab ua ntu zus rau yav tom ntej kom tham tau sib txuas zws thiab cuag ncua zus rau peb sawv daws tau hnov thiab mloog Es peb mloog tej no yog mloog los daws peb txoj kev nkees kom tsis txhob nkees nkees thiab caij nyoog tsis txhob ntev ntev pub rau peb sawv daws nyob rau saum huab saum cua xwb. Yog li hnub no los ntsib nej sawv daws li no xwb, ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, peb mam rov qab los sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.